Loka, the verse 78, yes? Maintenant le verset 78. Sholoka danchu donjeri nunda tagam tumbu dingse tong luni cha yo drap namkyu lo rongyen lote ker nundru sham che la yopar chernan tolo hyas tate chire do konruka Timote 제리즈도 키파 문부 키파도 라마토스 키숑세 던다고 던디존 티타리 콩고나 헤지테 옌도 만라바티카 타바코 코도 감바코 코 타감코 코라 진 톤토즈 곤 톤토즈 ndambazin스 tobni 헤디지토스 론라용 딩세 또 가세요 하모고나요 딩세 톰부요 sak상존데 계셔 헤 루니 세지테 지텐 룩 샤바동 추글룩 샤바 니세 룩 니세지테 텐다부 추글룩 연난다 지텐 글룩 연나 테니게 샤요 지 몬보 마신데 nd럽데 요 삼망거서 상상다지 계셔 힌디지 단라그지 nomhyum 톰부 로탄다 요나 nda 텐다 제레주도 나라 요나 초라 탄디즈 제레주도 지 로를 만테 바송나서 롱야 로티케 던주 향지나 다 롱동 옌 총말라 디 문데라 로테 요나 파치 영모 종상 그 상두지다 니 카시 헤주르 베나 지 루글리가 ngok toso choma sang ka samlo kortong toso na china marap chomba the memandanda chik kha ki he go de tana nguman da sonjin samang sansan na he go tanda tela chirido lote kher ndundu shom sed ti dudu na zo he ti maungpal ti lodong pu ndala te na ti ndam dindam dang yomo ju zo sang sansan ndanda yole rete tanda bu chirido de chi somno shanchi lokwa yuna son chela yopa jerna tandizuna yon tolo hya zopa so kongi tandi manse pena hima nga do bu ka senchen ka hyahyu tandi je se pa ji hye yon de yuma shi chinda tanda zo hyo tani jere zo ji jikten glu tandi je ji chu glu so tandi je son tek hye ga choma bun de yo sa sang sang danda oya tani jere ji kada gollo zo ga tandi zo ga tnanan pi kademo tandi hye ga jole tani jere te ron la me pa yan tandi hye de na te na ba la nzimo yog mare son patron bo je konru ke jere zo chu hye du nyen da te kar pa ko du demba mare son hye du jere zo muso tandi nyen kha zo re te ko ni hye che ji yo yo na te yo ho ji mundu a tanda mombo yo le tandi zo de konru gunda chodu tnala oya ti dong ti pa non ti tanda thula manchar song le te tandi zo de demba le tombo nda jere ji da rong la tandi song lo tong go ndo jere ji nga chu nam jon da chin ka chi go do ji rong la chi me na yu sang de ka tandi ka ding che chi se gna yu le nga da kholi nga ga kholi nga yo chu gu lu so zina nga yo ji teng lu zina nga yo da khola da yaba hyopa kandi te na aro kaung zin da chin du sam de yo le te che de rong nga ja che so on ta da khong ne zina yo che de rong la lu ni ka cha yo kong yo ji teng ka tho ni yaba kasi ndundu chu gu tho ni kasi ndundu kong yo men na yo chi yondu ka phun da zo hen kan yo rong tendu zu hien na ngo cha ji rong la sam lo tong gu res mo chi la pa ke cha hien na rong sam lo mo tong karo yen pharo porte la chun tendu zo gu tendu mare tendu je ga na pano te nyen de na yo khorong la chi tu do sam de zin da ji re do chi ti no jen chen chi hie go de tanal dal da ni di khal nyen ga sak sang sang da chule re son lo tong de chu mate khorong ki hya ba do hyo pa te la te ga na khen sa na ten da rong ki pha chi yen la kha ko hie go de den de ma hie ju de rong lo su kha ko ni nyam men zo go zo thu gu mun du a te za za zo gu le re so ten da cherwa yo nan tholo yo zo pa so okay I read it this 78 verse Le verset
Says, on the contrary, if you have trust in the excellence of your view and your meditation, if you have full understanding of the worldly and spiritually activities to be carried out, as well as the ability to build mutual trust as a conflict bro. Should you have all this, I confess my error and express my apology. Si au contraire vous avez confiance dans l'excellence de votre vue et de votre méditation, une pleine compréhension des activités mondaines et spirituelles à accomplir, et la faculté d'instaurer une confiance mutuelle lorsque des conflits se préparent, si vous avez tout cela, j'admets mon erreur et je présente mes excuses. Here is like, why is like saying the confess my errors. Ici, pourquoi est-ce qu'il dit que j'admets mes erreurs? And also why he express my apology. Et pourquoi je présente mes excuses? This is like some most superior beings all the time they do. Les êtres les plus supérieurs font ça tout le temps. They are superiors, Ils sont supérieurs, but they take low profile. mais ils prennent un profil bas. And here is saying, Ici, il dit, like a kind of when I'm talking about view meditations, quand je parle de la vue, de la méditation, maybe like kind of the way I'm talking is looks like I understood the perfect view or perfect meditations, the excellent of my view and my meditations. et peut-être qu'avec la façon dont je parle, ça peut paraître que j'ai une vue parfaite et une méditation parfaite, l'excellence dans la vue et la méditation. And also it's like the activity of the two, Il y a aussi les deux types d'activités, worldly and spiritually activities. activités mondaines et spirituelles. Looks like to be carried out. On dirait qu'elles doivent être accomplies. That means it's like you are more looks like seemingly looks like intelligent. Ça veut dire que tu as l'air, en apparence, d'être intelligent. And he says that as well as the ability to build mutually trust as conflict bros. Il y a aussi la faculté d'instaurer une confiance mutuelle lorsque des conflits se préparent. And maybe you can do kind of the way of the talking, way of the moon, like kind of the saying. Peut-être que la façon de parler, la façon de bouger, ce qu'il dit, Like a kind of mutually is trust. Trust, like we can to trust. Looks like very much trusthy. donne l'impression que l'on peut se faire confiance l'un à l'autre. That here is the advice. Ici, c'est le conseil. Sometimes according to our ego, Parfois, en fonction de notre ego, everybody think I am superior. tout le monde pense je suis supérieur. I don't know, sometimes Je ne sais pas, parfois, we are in Europe, some cultures they totally lost self-confidence. dans certaines cultures, il y a une perte complète de la confiance en soi. But most like kind of the people, everybody like this. I am really good. Tout le monde pense que je suis très bien. And when we are very carefully to listen the voice Et quand on écoute avec attention la voix, and to look at the movement et qu'on regarde les mouvements, and look at the way of the thinking, et qu'on regarde la façon de penser, very much contradicted. tout cela est très en contradiction. And when you are listened to the voice, Quand on écoute la voix, oh, look, it is like worldly or the
spiritually, it's like this. Oh, regarde de façon mondaine ou de façon spirituelle, c'est comme ça. I know, Je sais. I taught, J'ai enseigné. I give advice, J'ai donné des conseils. but they never listened. Mais ils n'écoutent jamais. When they speak, Quand ils parlent, most is like this, particularly most lamas is like this. la plupart sont comme ça. En particulier, la plupart des lamas sont comme ça. They are chap, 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 chap. Ils tchap, tchap, tchap. When they are talking, it looks like superiors. Donc, quand ils sont en train de parler, ils ont l'air si supérieurs. I don't say that any other lamas. J'ai pas dit absolument tous les autres lamas. This one. Celui-ci. And this sort of, we need to look your also self. Et de la même façon, vous devez regarder aussi vous-même. When we very carefully to listen, Quand on écoute avec attention. yes, I told to the, but yes, not I am like this. Oui, j'ai dit que, mais oui, je suis comme ça. Yeah, all problems, it's their problem, not my problems. Ce problème, c'est leur problème, pas mon problème. This sort of one is like all the times ourselves praying. Say good. Et de cette façon, on est tout le temps en train de se donner des louanges. Patrul Rinpoche says, it's like in the other text, when you are like talking, for example, like today's, when I listen, talking like this now, it's like kind of, this is, I don't know, according the karma. You are listening, there is. And when I speak like this, you are like, yeah. But thinking is himself. Et Patrul Rinpoche parle de cela dans un autre texte. Elle dit que quand je parle, vous êtes tous en train d'écouter, j'ai l'air si supérieur et tout le monde est béat, mais a l'air béat. Mais en fait, il pense et lui-même qu'est-ce qu'il fait. It's very difficult. One is like, okay, we say, yeah. Or can you say like this? But inside we have something doubt or like this. Et c'est pas évident, on peut être en train d'expliquer, il faut faire comme ci, comme ça, mais à l'intérieur, on a un doute. Like this. On a des pensées. And when we are saying something, et c'est ainsi quand on dit quelque chose, and according to our behaviors, according to our own ego, in our own like way of the thinking, then it's slow, correctly to talk, others listen, very nice. En fonction de when we are talk to others, we need to think first own behaviors. Il faut qu'on pense d'abord à son propre comportement. If our own behaviors ugly, si notre propre comportement est moche, then we give advice, or you need the behaviors this and that, you know, very embarrassed. Et qu'on donne des conseils aux autres, il faudrait vous comporter comme ci, comme ça, c'est embarrassant. And also, when we are talking about maybe like some disturbing emotions. Et parfois on parle, il y a des émotions perturbatrices. Oh, like advice, don't think like this, but inside ourselves. Et on donne des conseils, ne pensez pas comme ci, ne pensez pas comme ça, mais à l'intérieur de nous-mêmes. But from the mouth, it looks like you are Buddha. Ce qu'on dit avec nos paroles, on a l'air d'un Bouddha. But inside, mais à l'intérieur de nous-mêmes, c'est pas si sûr. And this is like says like people to listen, but inside like kind of the teasing, or inside this shame, or inside something, and therefore, whatever you movement say something, also you others to error is thinking. Also, Patrul Rinpoche said, I will confess to you. Do you understand? When we are talking and say something very much superior, dit quelque chose de très supérieur, but other ones is like not really perceive
perfect. Mais l'autre ne le perçoit pas parfaitement. Like a kind of insiders, shame, autism. These listeners. À l'intérieur, donc celui qui écoute, il est embarrassé ou bien il se moque. And then this like doesn't corresponding. Alors ça marche pas ensemble, ça correspond Then pas. even Patrul Rinpoche say, I give you advice, I did this one. Maybe if your mind is something to strange things, error you have, he says sorry. Et donc Patrul Rinpoche, c'est pour ça même Patrul Rinpoche dit ici, je donne des conseils, j'explique des choses, mais si dans votre esprit il y a des choses bizarres, And, ça provoque des choses bizarres, and therefore it's like confessing. c'est pour ça qu'il se confesse. Okay, then is next one. Le vers suivant. Tam jimate pardo tagang tenlam be patam topu nyonyo do la memo chong kancha yasi jipa rinpoche song hyong wo koyel hepa la son. Ta pardo chere judo khon tagam tenlam be pakapsala tawa khandandi gambin dandi ngong hyong son. Ta tawa kol mombo yole re tani mombo he jong ta tawa kol la mombo kesha he tsar song zre tandi zodu tawa ti yanchi manchi gam je gasati tawa ti thola gam je gre. Tawa te mato na gam country jap den na yopo ji yong yole mare na tazo de gam je te tawa te na tawa je de do tonye chuk chimbo se ji de rong senya sang chuni to par da tagam ten lambe se de tawa me dandi je se tani gambi ten la phap tandi ju tombo tawa longrik ten la phap tani gambi ngong hyoni su uan de jerje ju ne ten lambe tam te dandi yong tofu nyonyo dola me mo chong se tik Patrul Rinpoche kong song nru la samlo tong ga na chendan tofu nyonyo mombo chi yo sang go song song jole ri tate Patrul Rinpoche kong la me na tani sala yu sichi la yog mare tofu nyonyo nga la yole mare song le rete yole rete yan ta kong ke hyong se gre to zo me mo chong se ta nga la yole mare te yan na yon Kunzang Lama, Kunzang Yasi, and Kunzang Ranyak and Jigme Limba, Kon number Yasi, Jipa Rinpoche, Tani, Song Hyong Ko Hepa La, so the Kon number Song do Dongho La Tani, Tavan Dandi, Gamban Dandi, Tani Tagam Kyos and Dandi, and Jemon and Dandi Rolu, Song Mumbo Hienga, Tala Cherry to Tusam Jachimbo Kong Zuzia, Tana Kandi, Nala Kovach, Yoj, Koyes de Chela, he is a Yanse. Now in English it's like this. Even I do not have any experience of realization, my discourse in the middle in establishing the view and the meditation express my understanding under the auspice of the enlightened speech of the purest lineages of the omniscient master and disciples. Même si je n'ai bien sûr aucune expérience de la réalisation, au milieu, mon discours sur l'établissement de la vue et de la méditation exprime ce que j'ai compris sous l'auspice des appelés réguliers de la lignée précieuse des maîtres et disciples omniscients. Oh, that is like kind of to take in the low profile. Oh, ça c'est vraiment en sorte de prendre un profil bas. I haven't any experience of the realization. Je n'ai aucune expérience de la réalisation. Of course, Patrul Rinpoche hasn't got realization, then who has? Bien sûr, si Patrul Rinpoche n'a pas de réalisation, alors qui en a eu? But he says, like, even if I do not have any experience of realizations, Mais il dit, même si je n'ai aucune expérience de la réalisation, then is why I'm discussing in the middle the establishing the view meditations. alors pourquoi au milieu j'ai commencé à discuter et pour établir la vue et la méditation? Because why I express Parce que, pourquoi est-ce que j'exprime my understanding under the auspice, I don't know this word,
auspicious of the enlightened speech. Donc j'exprime ce que j'ai compris sous l'auspice des paroles éveillées. And auspicious or auspice, I don't know this one. And how do you say? Matthew. Okay, auspices. Okay, this enlightened speech. Cette parole éveillée. That is like the omniscient Dzogchen Ranyak, Jigme Limba, those great masters and disciples advise.